llyfrs, llwchau. Llwchau. Na. Oh, helo. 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 Si'n dweud helo dwywaith? Ma' hwnna'n oce. Sori. Gareth, dwi'n chwilio am lyfr. Haia Gareth. Dwi'n Wen dwi. Am ba fath o lyfr ti'n chwilio? Llyfr darllen. Efo geiriau. Be, fatha geiriadur? Na, llyfr diddorol. Llyfr coginio? Na. Llyfr hanes? Na. Llyfr ffuglen? Och, na. Llyfr ffeithiol? Ella. Mae gennym ni lot o lyfrau ffeithiol yma, felly pa fath o lyfr ffeithiol ti'n chwilio amdano fo? Un o ffeithiau. Ffeithiol. Ffeithiau am... Wel. Cariad. Cariad? Yep. Oce, wel, dwi'n meddwl fedrai dy helpu di. Ti rioed di bod mewn cariad, Gareth? Dwi'n meddwl. Dwi'n yn siŵr be ydi. Cariad. Be ydi cariad? Cariad. Be ydi? Dwi di clywed am gariad mewn ffilms. Dwi di clywed am gariad mewn llyfrs. Dwi di clywed am gariad at wlad. A chariad at fam a thad, ond cariad. Be ydi cariad? Be ydi? Sef fedrai ddeall union ystyr y gair cariad. Oes geiriadur gyda llyniau a diffiniad. Oes llyfrynau, pamffled all egluro. Oes unrhyw un all esbonio sut dwi'n teimlo am gariad. Be ydi cariad? Be ydi cariad? Be ydi cariad? Be ydi? Hei Gareth, paid â phoeni am hyn. Mae gen I lyfrau o bob math am bob dim. Dyma nofel am Rama drw'n dau. Neu lyfr am serch, ydw i'n agosau. Cariad. Be ydi cariad? Be ydi? Mae pawb yn rhydd I garu unrhyw fath o bobl. Does na'm cariad sy'n anghywir neu'n anfoesol. Does dim rheolau ar gariad pur. Dilyn ath galon a bydd popeth yn glir am gariad. Be ydi cariad? Be ydi cariad? Be ydi cariad? Be ydi? Ydi cariad yn deimlad ti'n gael? Yndi. Ydy Cariad yn rhywbeth dwi'n gallu ei ddal. Sort of. Ydi cariad jyst yn deimlad hael? Na. Fatha rhannu bag o chips yn yr hael. Dwi mewn cariad. O dwi mewn cariad. Da ni mewn cariad. Da ni mewn cariad. Dwi mewn cariad. So, gen ti rhywbeth fel na? Na, ti'n gwybod be? Dwi ddim yn meddwl bod gennai. Oce, na I just cymru hwn ta. Hanes Amaethyddiaeth Gwerin Cymru. Ia, mae yna tractor arno fo. Oce. Faint ydi o? Na, llyfr gall ti fama, Gareth. Ond gen i mond 10 pint. Na, di fenthyg o. Be, am ddim? Ia. O, gwych, diolch, dwi'n oen. Ti dyfa nôl mewn pythefnos. Oce, will do, ta-ra. Tractor. Dwi'n cachu tractors.